muaj ob niam txiv Hmoob yug tau ob tug, ib tug tub ib tug ntxhais, ob tug me nyuam. Tus tub nkawd muab hu ua Caiv Muas no, tus ntxhais ces yog tus yau, tus tub ntawd yog tus hlob. Ob niag niam txiv ntawd tus me nyuam tub ntawd muaj 10 xyoo, niag txiv txawm tuag lawm lauj, tshuav niag niam xwb. Niag niam nyob nyob tau ob peb xyoos ntxiv, ces niag txiv, niag niam ntawd tus niam laus tuag lawm thiab, tshuav tus txiv laus xwb. Lawv txawm hais tias kom niag txiv laus tuaj yuav tus niam hluas, mas tus niam hluas ntawd thiaj li los tu tau tus niam laus cov me nyuam thiaj hlub no ces tus txiv laus txawm tuaj yuav tus niam hluas lauj, yuav tus niam hluas los mus tu tus txiv laus cov me nyuam. Tus txiv laus cov me nyuam mas tseem me, tseem ib co liab qab xwb tsis tau paub ua noj li. Ces tus txiv laus tuaj yuav tus niam hluas ces tus niam txawm mus ua niam thiab lauj. Tus Caiv Muas ntawd niam txawm mus ua niam, mus yuav tus yawm txiv thiab lauj. Ces tshuav Caiv Muas thiab Caiv Muas tus muam ob niag nyob nyob. Ces muaj ib tug me nyuam hluas nkauj nyiam nyiam Caiv Muas, Caiv Muas zoo nraug ces nyiam nyiam Caiv Muas ces pheej tuaj nrog Caiv Muas nyob. Nyob nyob thaum me nyuam yaus ces nyob nyob ua ke, nyob nyob ces loj zog txawj ua hluas nkauj hluas nraug, pheej tuaj nrog Caiv Muas nyob tas li lauj. Nws mus teb ces nws tseev kom Caiv Muas nrog nws mus xwb. Yog Caiv Muas los tsev mas nws tseev los tsev xwb. Caiv Muas nyob hauv tsev nws tuaj, Caiv Muas zaum ib lub tog, nws tuaj txuas kiag ib yav qhov quav, txav tom ntej kuv zaum ib qho seb. Ces Caiv Muas txav zog tom ntej nws zaum ib qho, ces nws yuav mus teb. Nws tias, Caiv Muas, koj kuv luag mus teb os. Caiv Muas tias, Ub, kuv txaj txaj muag li, koj mus koj mas. Ub, koj tsis nrog kuv mus kuv tsis tau luag na. Caiv Muas tias, Koj mus koj ib zaug mas. Ces nws cia li quaj lawm, Caiv Muas tsis mus ces nws quaj quaj. Caiv Muas xav xav ces Caiv Muas thiaj nrog nws mus. Pheej ua li no, mus teb ib chim ho los tsev thiab, de zaub noj zaub npuas los tsev, tej thaum ces mus pw ib hmos tom teb pub qaib pub npua, es pob kws ntau los laub rau hauv nkuaj npua, npua noj, es taub tej ntau los laub rau hauv. Ces npua noj tas ces npua noj ib hnub tseem tag ces hnub tom qab mam rov qab mus ev dua. Ua li ntawd xwb ces tus hluas nkauj ntawd nyiam Caiv Muas heev lauj. Nkawd ua ua hluas nkauj hluas nraug li ntawd tau ob peb xyoos. Ces tus Caiv Muas ntawd, tus hluas nkauj ntawd niam tais, niam uas yug tus hluas nkauj ntawd tsis kheev yuav Caiv Muas. Caiv Muas mas nws tsis muaj niam tsis muaj txiv li, tshuav tib tug muam xwb ces lawv hais tias yuav Caiv Muas ces txom nyem dhau lawm tsis pub yuav. Ces tus hluas nkauj ntawd niam mas tshuav ib tug dab laug nyob hauv zos, muaj noj muaj haus, muaj nyuj twm, muaj nyuj muaj nees, qaib npua nroo ntws. Nws yuav mus yuav tus dab laug no tus tub los rau nws tus ntxhais xwb, nws yeej tsis pub Caiv Muas yuav li. Cem cem ces muaj ib plab me nyuam tsaub lauj. Nws Caiv Muas yuav yuav ces nws tsis kam li tiag lauj. Nws hais tias Caiv Muas txom nyem dhau lawm, nws tsis kam, tsis kam nws tus ntxhais rau Caiv Muas, kom ua Caiv Muas kho xwb, Caiv Muas kho es nws yuav yuav tus dab laug tus tub ntawd rau nws tus ntxhais ntawd xwb mas thiaj li tsheej neeg. Caiv Muas txom nyem dhau lawm tsis tsheej neeg li, ntsev twb tsis muaj noj, kua txob twb tsis muaj noj, tsis pub yuav. Cem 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 ces tus hluas nkauj tias, Ua cas kuv nyiam tus twg nej tsis cia kuv yuav kuv? Koj txhob xav hais tias ntshe koj tsis pub kuv yuav Caiv Muas ces kuv yuav nrog koj nyob no, kuv yeej tsis nrog koj nyob li os. Kuv yeej yuav tuag mus xwb. Hnub twg yog tias kuv tuag lawm ces kuv mam li los tos kom tau Caiv Muas wb mam li mus ua neej lawm saum qaum ntuj xwb. No ces lawv tsis kam yuav ces nws ua ib siab, Caiv Muas muab nws kho. Ces txog caij sij hawm uas nws yuav yug nws tus me nyuam ntawd, ces nws niam tais thiaj li mus thaiv nraum mom kaum rau nyob. Kev cai Hmoob mas yog tias lawv tsis pub yuav txiv muaj me nyuam mas lawv mus thaiv mom kaum rau yug nraum mom kaum xwb, thiaj mus thaiv nraud rau yug me nyuam. yug tus me nyuam ntawd tag ces ob puas cev hauv lub nruab hlis ntawd ces tus ntxhais ntawd tuag tiag lauj. Tuag lawm, ces tuag tau puv tsug xwb, tus niam nco heev, tus niam quaj quaj, tus niam ho tuaj txog tom Caiv Muas no, tuaj hais tias, Ab Caiv Muas, thov txim lauj, kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj, kuv cem koj, ntshe koj tu siab lawm thiab, yog kuv cia yuav koj ntshe kuv tus ntxhais twb tsis tuag li no. Kuv nco kuv tus ntxhais dhau lawm, kuv yuav tuaj xyuas koj rau qhov neb ua ke ntev dhau lawm. Caiv Muas quaj quaj, Caiv Muas tham ntsia li, tham ntsia li ces tias, Caiv Muas, kuv nco nco kuv tus me ntxhais, kuv tuaj xyuas koj. Thaj niam saib, thaj niam quav ntsej. Ces cov niag kwv tij cem cem hais tias, Twb hais tias cia kom yuav Caiv Muas tsis kam cia yuav Caiv Muas, yog cia yuav Caiv Muas ces twb tsis tuag, ho yuav cia yuav tus muaj muaj thiaj tau noj tau haus no thiaj li tuag ntag. Li ko ces tsis txhob mus quaj quaj rau Caiv Muas txaj muag dhau os. Cov niag kwv tij cem cem ces nws tsis muaj plhus ces nws thiaj tsis mus quaj rau Caiv Muas lawm. Ces Caiv Muas chim chim siab, Caiv Muas nyob tau ob peb hnub, lawv muab pua teb nraum xab nab ces Caiv Muas ho mus pw nraum xab nab. Mus pw nraum xab nab pw pw ob peb hmo zov zov ob peb hnub rov qab los tsev, los nco nco tus hluas nkauj ntawd ho rov qab mus. Mus ces mus quaj quaj nraum teb lauj, quaj quaj nraum teb ces niag hluas nkauj ntawd tsaus ntuj pw, ces npau suav pom niag hluas nkauj los, tiam sis mas tsis yog npau suav, pom kiag tus hluas nkauj los, los kiag los pw nthi ntawm nws ib sab, pw nthi ntawm ib sab tias, Caiv Muas, kuv nco koj tshaj plaws li os, kuv los nrog koj pw os. Ces pw li ntawd ces hmo ntawd nws tsis tau luag, nws tib leeg tsis tau luag ces nws lam sawv los rauv taws rau nyob ib hmos kaj ntug, tag kis ces nws los tsev lawm. Nws los tsev ces nws mob mob, lawv ua neeb kho kho nws thiab. Nws mob mob tau ib xyoos, nws tus niag hluas nkauj ntawd pheej los nrhiav nws, ces lawv ua neeb ces lawv muab quas quas rau ces ho zoo me ntsis, nws ho mus yuav tau ib tug poj niam. Ces tus hluas nkauj ntawd pheej los yuj lauj, pheej los yuj, pheej los hem, pheej los tos, tos tos tsis tau ces niag poj niam ntawd txawm muab coj khiav tsiv teb tsaws chaw rau ib lub teb chaws lawm. Ces ho ntsiag zog, tus hluas nkauj twb nrhiav tsis tau lawm, twb nrhiav tsis tau. Ces mus nyob nyob tau muaj 10 xyoo li lub teb chaws ntawd, ho rov qab los, nws ob tug twb muaj plaub tsib tug me nyuam, ho rov qab los rau lub qub zog ntawm qhov qub, los tsis tau txog, nyuam qhuav los txog, lawv hais tias los lawm no xwb. Ces tus hluas nkauj twb los npau suav rau niag niam tais hais tias, lawv nim hais tias Caiv Muas twb los no, cas ho tsis pom qhov twg? Niam tais nco ntsoov tias los twb tsis tau txog, tseem los txog tom ib tog kev xwb as, los twb tsis tau txog. Ces los txog lauj, los txog los nyob tau ib hlis xwb, ces rov qab npau suav pom niag hluas nkauj ces Caiv Muas rov qab mob lauj, Caiv Muas mob mob ces tus poj niam kho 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 tsis tau, ces Caiv Muas tuag. Caiv Muas thiaj li, tus hluas nkauj ntawd thiaj los tos tau Caiv Muas ces Caiv Muas thiaj tuag lawm thiab nkawd thiaj li mus ua neej rau saum qaum ntuj lawm. Ces zaj neej neeg no yog hluas nkauj hluas nraug tsis sib tau sib tos tau lawm thiab. Ces tag li no lauj.